Oke, sebenarnya di sini tepatnya di rawa ya. Cuma saya mau mancingnya di sini di solokan kecilnya yang banyak ikan betok. Siap mulai. Oke, Strike. guys. Siap menuju monster petik. Yo, strike. Lemah pasir itu kan.
Wah, lepas guys. Ternyata guys, Ada, lepas lagi. Strike guys, strike keras. Strike keras guys. guys. Kenal. Lepas terus. Ternyata guys, nggak kena-kena. Aduh, gimana ini ya? Wah, strike guys. Strike. Ah, Wah, wah. guys, strike-nya kecil guys. Bentuknya. Bentuknya kecil-kecil guys. Kita dapat. Sayang guys, belum ada yang besar. Kita dapat dua. Lanjut. Nah, Sayang dapat guys, lagi. kecil. Dapat lagi. Dapat lagi tapi kecil guys.
guys, agak besar. Ada Dikit-dikit. deng nah kan ada. Agak besar. Deng nah kamu. Pokoknya gede. Ditaruh ngarepan ana gede. Katon rolnya. Katon. Lah pada mendi kok pengen mau akeh. Odong. Ya angkot. Woi guys, dapat guys. Guys, dapat guys. Ih, iwak kodong pindang teri. Wah, lagi. Oh, nggak kena guys. Gede-gede terus. Ya, iya. Mana, Pak? Mana, Pak? Mana? Mana ya? Tidak buat. Oh ya, aduh gede-gede kabel.
ngomong. Iya, dapat lagi guys. Ya, Yang kecil. Guys, lumayan besar guys. Guys, Dena. guys, lumayan besar guys. Dena kan. Wih, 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 wih. Wah, kayak orang kasa. Aduh. Cepet guys, strike-nya cepat, cepat. Sampai kewalahan. Idih, idih. Ada apa guys? Grimbing, grimbing. Guys, dapat lagi guys. Dapat lagi guys. Agak gedean guys, lumayan. Oke, kita angkat. Pindah guys. Kita cek dapat berapa. Lumayan. Cari yang besar guys. Ada yang nyari-nyari ikan yang khusus yang besar. Tuh, dia pindah-pindah terus, tidak fokus. Tempatnya lumayan luas di tengah-tengah persawahan. Uh,
Apa? Gila. Lihat guys. Wih. Dapat yang gede, guys. Dapat yang gede, guys. Guys, dapat yang gede tuh, guys. Ikannya segini, kebanyakan, guys. Lumayan, guys. Strike yang keras. Tempat pangkalannya sepi. Kemana sih ikannya? Kita pindah pangkalan. Coba di sini. Cos. Rata, kan? Awas, cacing kapak. Gila. Di sini guys. Let's go. Kita turun. Kita menuju ke tengah rawa ya. Kita ada hati-hati jalannya. Kita menuju di tengah rawa tuh. Waduh, kita harus turun cos. Yuk kita turun. Bismillahirrahmanirrahim.
Waduh. Di sini lama. Strike-nya kita pindah lagi. Balik lagi ke sana, guys. Dalam. Ya, iya. Bisa beli. Yuk. Kita berburu. Bismillah. Udah. Las. Terus hati-hati, banyak keong enggak? Banyak keong. Kita pindah di sebelah timur. Tempatnya, guys.
Wih. Ih. Iya, enak nih kan. Saya mati berarti kerkin le. Yuk guys, kita mulai lagi guys. Guys, strike guys. Guys, guys, dapat lagi. Strike, strike, strike. Ini guys, tengah guys. Parah guys. Udah, lepas lagi. Lepas. Ih. Parah guys. Ah. Uh, uh, uh. Lihat nih guys. Wih. Yuk guys. Gede coy. Belum, burung kayak dia nak dapat belum. Berarti kalau sini kan gede. Pemikiran ko awan pada minggu wakai.
guys, lepas guys. Aduh, saya kurang beruntung. Gara-gara ada ulat bulu saya. Guys, udah ikut lolga. Kamera yang sorot. Gara-gara ada ulat bulu. Cak tem, balang nak reket ya. Ali dikit. Orang main dikit kali dingin guys. Oh, alakan ada dong. Anak-anak apa? Aku kan ada. Katong dia mereka, mereka soplor. Cos.